Iya. Pang sing laku ja kebon né. Kalau diolah ijo penasaran cang kena lé. Yén kanti dini urukang wijil. Wah, ada beduriak. Wah. Kéné pasudi kala. Uli ditu cepok, jani dini bitu. Sakuntala magamel igel dek. Jeg nges, tukang gubuk jeg nges. Keren. Hai, lebih apa, Dik? Misil tanggu gitu, Dik. Inggih, rahajeng wengi suryan titiang, Gusti titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Sampun lajeng. Tadi kesiap-kesiap. Biasane né kéné-kéné paling ané kéné-kéné to. Ané kéné to, ané cara jani to. Apa madan kéto sing ngerti bener? Ai. Sing pesu, anu to. Adi ngidam mabalih. Mabalih kedat ajak ngidam mabalih. Aduh. Inggih, Ratu sareng sami, Om Swastiastu. Dija-dija Calonarang, prémoné arja ané ngorang swastiastu pasti grup cenik-cenik ya. Karena inget dak murid ya dong. Meneng nah, meneng ya, meneng ya, meneng. Meneng. Tawang hobi ini. Om Swastiastu. Ada swastiastu ngisiang bais. Nini ané swastiastu itu nyén bebalih penasar ya betul. Dua penonton. Ané duur dangin di depan nih. Om Swastiastu. Bodoh. Sing orang Swastiastu atur nih lagi betara ini ajong-ajong kan. Cuman, cuman, cuman. Om Swastiastu. Ngenah nih. Jog ngenah. Om Swastiastu. Pang kita beda kalau nyak orang Swastiastu man pis pada siu-siu. Pokoknya pura gini jak paling aing, paling ngelah, paling sugih. Hah? Jak paling sugih dan kalau nyak mau surya jak pipis. Kalau bisa ngomong jak pipis. Sing demen sombong, sing demen sombong. Aman banyak mau surya jak pis, mau surya lu pis deh. Mau surya lu bang pis, surya, surya. Bodoh, ada sing demen pipis nih. Hei. Nah, nah, ayo, ayo, ayo. Nak zaman jani itu harus ngikuti tren. Jak ke pura masih main ané kita-kita coes. Sing jadi bola voli kan gitu, ini di pura masih ces Banten. Nah, sing kéngkén perkembangan zaman. Dados i ratu sareng sami, ida dané sareng sami nginutin perkembangan zaman sakémaon élingang. Sampunang lali, sampunang kutang adat tradisi budaya, sampunang kutang nika. Dados ikuti perkembangan zaman pada kadi alit-alit niki. Alit-alit becik uning ring IT, uning ring sosmed becik kemudian pergunakan secara positif, jangan ambil dari sisi negatif. Ngerti anak-anak? Ngerti anak-anak? Nah, bogen yang ngerti, jangan demen, bo. Jangan mau terpengaruh dengan hal-hal yang negatif. Pergunakan sosmed dengan baik. Ya. Bicara guru sang rina jam pergino nih. Yén sampun kadi asapuniki kawéntenané angob sayuwakti titiang. Ngantenang ring sajeroning pangempon pura dalem. Ring pangempon Merajan Agung Dalem Tengaling. Yén kok kéné pakiba gumi ngoyak gék corona, gék nona, ngoyak tapi jengidang mayatnya. Meciang para linggahé Ida Betara to. Yén rerehang titiang conto, rerehang titiang tetuladan, nénten doh rereh. Niki sekaa gong drué, alit-alit drué anggén titiang conto, anggén titiang tetuladan. Indayang aksi gegawanipun. Wénten kendang, wénten gangsa, wénten céngcéng, riung petuk, lan sesiosipun. Sakémaon ipun raris prasida makarya sané kabaos tabuh. Napi mawanan prasida? Yén ten wedding persatuan lan kesatuané kaajegang antuk alit-alit dué sekaa gong sakuntala niki, duh kapan prasida makarya sané kabaos tabuh. Punika taler ring kawéntenan para angga juru, para pangempon Pura Merajan Agung mriki, yén ten wedding widagda wicaksana ngénterang kawéntenan parahyangan riki, duh kapan prasida nangiang palinggih. Wah, mecikang pralinggan Ida Betara tur nangiang sajeroning yadnya. Niki anggén tetuladan, yén ten wedding persatu lan kesatuané karema antuk iratu Ida dané sareng sami alit-alit lan kulawarga riki ring Pamrajan Agung. Yén dados antuk sampunang. Wedding béda kasta, béda warna, béda pendapat. Nika anggiang ilih kita ring sajeroning angga, nika anggiang adu kita ring sajeroning manah ngiring. Perbedaan punika anggén ngungku sajeroning persatuan lan kesatuan, nincepang ring sajeroning angga sarira, kulawarga lan krama riki ring tangan tengah. Kerasa, kerasa, manpis, manpis, kerasa, kerasa. Selamat. pagi, Cikgu. Kan dugi raris wénten titiang mangkin nyeraka mamekul. Sedepak badan wadon iriki ring jagat Kediri Raja. Sugra. Ngiring minakadi panembahan sesuunan titiang, mangda nénten kacakra antuk swabawan Ida, Ida sané mapuspata, Sang Prabu Erlangga. Kémaon kan ugi raris mangkin kawéntenan titiang ngriki mamekul ring Karang Kapatihan. Ngiring minakadi cabang dada linggih dané Rekarian Mahapatih Madri. Dut. Dut. Wow. Pesu, Dut. Jani pesu. Hei, jani gabresan, gabresan. Antosang cang malu beli, kal macekeran malu abedik beli. Sing cara ikartala kasal mati. Pang maciri masih pesun cangé beli. Jak luwéhan kén Arjuna, cai kasal cang itu colék dini, colék ditu, peladat, peladat, peladat. Énggal, Dik. Matiti laksana. Gé barasang, Tut, gé barasang. Eh, oh, jani kan durinan aku. Hah? Nah, cang ba pesu ba durinan, nah, majalan ai. Mai malah aku. Hah? Mai lah. Wah. Ageng beli. Oh, pang kéto, nak kéto arti harus kéto. Nah, mula ya kéto, koné. Kéngkén koné paigelé payu. Turinan aku. Ah, cang peturin. Ya, ngamuk ketenan nih. Nah, mara pesu ci betakon aku. Nyén akonang? Limok aja itu. Nyén ada. Uli jam 1 lé to pakai. Wah, sing tahu, sing nyamuk di kebon, eh. Kéto, Bang. Sing tahu. Nang bo makejang nawang cang dini, nak bo mabanjar cang dini, pidan cang matruna. Uling nyaman almarhum nyama sesih. Beli Rista tuh sih. Ci mabanjar ini. Hah? Men calon kurenan ci bida dini kén tuh. Hah? Sing imbok nih, Yan. Sing. Oman. Sing deket, Nen. Adi gitu. Hah? Adi gitu. Ku sepanan gebek ku. Nyén gebek. Méméné jumah. Wah. Duh, ayu ah. Dia tuh sambat-sambat tuh. Aduh, aduh aja gitu. Jangan, jangan tuh. Nen, anu nah, Nen, tenang kan. Ya. Beli jeg to kan raosang beli. Inggih. Tawang beli raos uli di banjar cangé. Kéngkén munyin ci. Men cara beli apa raosang beli busan to? Nah, gitu dingeh beli ditu. Apa dingeh beli? Gitu, rada doh aja gitu. Buat tamus kontong ya, gitu. Wah, adi kontong tamus belum lima pait bangke, ya mula kang ngemangé di kopi, yé, anget. Itu kontong tamus bin bidang kan lebang-lebang. Sing ja kéto beli. Mungkin kan? Nak sesanan apa adané wargi nyama braya jumah cai nak ngulan kéto. Kéngkén to. Kasal ada anak rauh uling apa banjar lén. Ah. Biasa nak matamiu. Ah. Ya ratu Duaji, mriki deh tamu sama kontong. Artiné kal gaé nang kopi to. Men yén kontong tamus bin pidan lebang. Yén cara pidan-pidan jumah cai nak sing ngidang beli kété beli. Men apa? Kontong ada aja kontong cét. Kobok, ada naik kobok. To bo kontong adané to. Oh, kontong. Oh, to belah mau susut, to anggon nganget yéh. Nganget yéh. Oh. Yén muni penganggo ji masa sing ngidang meli kontong. Wah, hah? Paman. Ini kan jani. Oh, jani nih. Nah, si Coco cak pang terus cak aling. Mobil kan baru dia Avanza. Sing baru. Baru. Baru kayak gini. Mobil lama. Baru cuma. Baru diambil. Oh, iya. Itu tuh sama-sama tuh lek atin jangan. Adi lek ati. Sekarang beli. Itu tuh sing perlu lek ati tuh. Hah? Yén lek tuh sing makada raga magelekan. Sing ja kéto, beli. Ané kén hal-hal yang perlu ditonjolkan, ditonjolkan. Nah. Cara jani berkreativitas, cara dini perkembangané lén. Inggih. Yén pidan konyang alih bergina dini. Oh. Jani pemedik-medikan. Pemedik-medikan. Matah gedé pada. Pada. Oh, tukang bapang masih batu ayah. Tukang tabuh masih suba jangkep. Pada. Ané nyekin cang bemani diolas, pang sing ja ngurukang wijil dini. Aduh, aduh, baru gini kok kene. Sing diolas, ija kelih Ketut Mardika nah. Ben mani cek urukang lé raga pada di wijil lé. Iya. Pang sing laku wijil kebon né. Kalau diolas ija penasar cang kena lé. Yén kanti dini urukang wijil. Lu ada besurya, wah. Yén kanti ben dini ngurukang wijil beli. Hah? Nyangsan-nyangsan sempit lahan kan. Tawang sih. Hah? Dingeh mara bisik-bisik di belakang. Kéné, bah yén terus kéné, banyak nik-nik pada dong, nah jadi harus pokokin gitu. Yé. Coba keliané, keliané di Beli Ketut Mardika itu kada di penasar. Nunas cang pang penasar, pang liu ada di tangan tengah. Oh. Nunas ija, aduh, Betara sami mlingih dikit ing dalem tengah ling, madak pang liu wénten penasar diki. Adi gitu. Artiné ning kénan ja malih gaé kan cang alih kok ajak angon wijil gitu. Sing gitu. Anak mitung aja Yanton. Begitu? Beli Ketut, Beli Kelih Mardika kada di penasar, Anton dadi wijil. Ayo, yang di Anton ja bang di bola adil kan pangalih gaé. Do, diolas kan do. Diolas kan bola adil kan uyak. Aduh, begitu bin mani saya nata, nata nih kada di wijil, Mas. Nyén. Do nata do. Men nyén penandanang itu. Bang, iya penandanang di tabuh. Do nyemak gaé né soléh-soléh. Apalagi wijil gaé. Hah? Apalagi wijil dosan gitu. Diolasan tuh. Jangan do biangé. Sing payu beli ringso. Bebaca kayang beli jani kayang nak muruk ngigel lo tahu. Dia cara beli. Ya nemoné kebiahan seko tabuhé, wéh, Déwa Ratu. Tawang ci adan grup nih. Tak, apa adané? Sakuntala. Sakuntala tawang beli apa artiné? Yén versi beli. Oh. Sakuntala. Oh. Saku apa? Saku. Kantong. Tala? Matalang. Umah madu. Tala tuh umah madu. Oh, gitu. Artinya umah madu di kantong kan manis tuh, pis, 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 pis. Oh, yén tala nyawan, yén tala tabuhan. Aduh, ganteng, oh. Berat, oh. Janut aku, no. Apa basan? Wah. Jeg gelem, jeg pragat to, kéto. Beli raosang kéto. Yén aliang beli, nak ciri khas ada kéto. Pang kena pang ngingetin semeton. Yén koné di tangkas, yén koné di sala, yén koné di manuk, pang kena ben. Uling di munyi. Oh. Kenapa to? Ciri khas to. Ciri khas. Oh, artiné nyén awang né semeton uling. Oh, yén kéné raosné. Oh. Contoh né. Contoh, contoh. Yén di sala. Kéngkén. Bu, sing jarang naké medaar B. Adi kéto. Unyu medaar A. Adi bisa. Ah, tepuk cang kané. Kéngkén. Sakudang. Bu medaar cia. Kan uling sala. Sala. Ao ci. Bu medaar cia. Bu medaar cia. Artiné bu medaar ci. Ao. Itu artiné. Oh, ao. Bu metakon to. Ao. Oh, karena bu medaar cia. Yén di manuk lén. Kéngkén. Aduh, nak ngidih roko. Kéngkén. Lé, ngidih roko né cepet dang, Lé. Adi ngidih roko bisa nyepet, kéngkén maksudné? Sing kéto artiné, cepetan, sedotan kéto artiné. Oh, Lé, ngidih roko cepetan, Lé. Oh, nyedot. Oh, yén di tangkas, Lé. Kéngkén, kéngkén. Dajanan bintik to. Kéngkén to. Tuh, Aji. Riki simpang to, Aji. Nyangket-nyangket ditu lebihan ngajeng ketan. Nyangket to. Riki to, Aji, simpang kari wédang to, Aji. Oh, ya nyaman beli si bakaja lén to. Kéngkén. Wah, bakaja kan, wéh, ada dana suna juanga, bawang juanga, ceku juanga, anu, anu, nah. Oh. Yén di Sulan awang beli. Kéngkén. Yén di Sulan, Lén. Kéngkén. Tuh, cara raos cang pisan. Kéngkén. Lé, Ratu, Dua Aji, pidan rawa. Oh, Dua Aji, wéh, misi mua. Ratu, Dua Aji, pidan rawa. Adi nu Dua Aji misi mua iwa. Artiné pidan rawa, kéto artiné tangguné anggon nyantepang. Oh. Lé, Ratu, jano takuna apa basana? Jano takuna apa basana? Awang beli artiné. Apa artiné? Jan takuné apa basané kéto artiné. Ngerti, ngerti. Ngerti, ngerti. Amen jelema lengah, kita ngerti, anu. Amen jelema lengah, jelas aku sih ngerti pasti. Ya, ada, Ben. Iya. Tak kali somi. Dija maan somi, wo? Dajana. Dija maan somi, wo? Lodo. Artiné dija maan somi, lodné, dicari dajané. Lo kodo, lo gitu. Oh, yén di nyama di tiga, Lé. Iya. Di tiga kéweh masih penartian. Adi kéweh? Ngelah nyama cang di tiga. Ha. Melali mulih. Ha. Begitu orin cang medaar, mau medaar malu mau yang ke ketua. Begitu. Petakoné cang, "Men apé darang nasi?" Kéto abetné. Apé? Oh. Apé darang nasi? Ngerti, ngerti, ngerti. Sing artiné, apa darang nasi gitu. Oh, artiné. Apa darang nasi? Apé darang nasi? Sinyal. Men kéngkén aspalé di anu di Linyong gitu. Wah, aja konyang ket kaja nu mengeledak. Adi aspal mengeledak. Artiné sing ada ngaspal, onyang ngeladak kan batu kancing isi. Oh, mengeledak. Oh, mengeledak. Ada di mengeledak. Nah, kéto ciri khas artiné semeton pang kena ben ngingetin. Iraga patut bangga, Jun. Bangga. Bangga dengan tradisi bahasa masing-masing desa, pokraman desa, adat masing-masing. Harus bangga. Jangan pernah malu mengakui nama desa sendiri. Karena kita lahir di sana, besar di sana, berbuat harus juga di sana. Gitu dong. Gitu dong. Kalau dini cang ajin ke kudang tiban, kadang mabanjar dini kéweh sanang ngutang raosné. Ada gitu. Kéweh mesti bakat-bakat. Cita kan banjar, banjar dinas kan di sini. Hah? Banjar dinas kan sini. Teruna cang taén, muda-mudi cang taén dini. Oh gitu. Tahu. Nah, kan tuh akan tuh belen berkembang. Gede sih bakat. Yén né jani, alit-alité tingkat kecerdasané kan belen jani. Yén kita nu nik-nik, Yanton taén gandong cang. Yanton. Au. Yén jani orang gandongnya. Sing idang. Adi gitu. Gedian awak Yanton né kencang. Tuh panak, panak itu pianu bin. Ya, tuh. Panané lodé tuh amun sakan wantilan lengené kéngkénang cang, pidan jenik-jenik gandong, taén gandong cang. Ané kéngkénang lodé. Tuh, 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 né nyangklek, aduh, sedori negak, nguntul yo. Ayo lodé. How are you tonight? Dulu, lodé, lodé. Mana kan? Ngoél bapakné Wirawan ya. Yén bapakné? Tuh, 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 si bu main dan panggul dan ngubur. Banyak jani yang melajah gamelan, artinya tingkat kecerdasannya bu tinggi. Yén cang orin nu nepak gamelan tuh abesik orin nu ngalih gending cang sing bisa. Ada bisa. Otaknya cara palut. Ada bisa gitu. Mengkéngkénang cang tingkat ke EQ cang rendah. Rendah IQ. Matematik gitu mah. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia tidak setengah cang mah. Wah, di liwat. Hah? Ija ada biji dasa tengah. Nah, itu cang bangokin bu guru pidan di sekolah. Wah, sing dadi gitu. Artinya gini tuh. Iraga tuh menciptakan atau mengarahkan pang nyidang ja alit-alit merasa memiliki, merasa mencintai budaya nih, nah. Iya, nak mula to beli. Yén sing sangkaning tingkat kecerdasannya tinggi, IQ tinggi, kéngkénang depak gamelan monto liuné. Monto liuné. Yén cang orina kok inyeng-inyeng lah cai nepukin. Yén anu beli ba urip sing keneh ban. Dia bengong gini, tolih-tolih gitu, tapi otak lu. Awanan nyak bo berkembang, cara jani, cara raosang busan, perugino masih suba, sayan-sayan ada nyak melajah. Ceko tabuh masih suba, masih ngeliun-ngeliunan. To bo cara raosé busan to. Yén suba nyak ada liu, ada apa adané melanjutkan generasi muda. Pastika kal lestari ané madan seni. Saja. Iraga dadi nah malunan malu apa adané nawang kalangan sing dadi ketakutan. Bin malu. Kapan harus ada regenerasi tuh. Iya, nak mula kéto beli. Artinya belajar sing jor tekén anak tua dogén. Tekén anak alit masih raga perlu belajar. Kan ada bahasa. Makanya hapuslah ego kita. Ya. Kan ada bahasa gini deh. Terkadang untuk menjadi lebih dewasa kita harus belajar sama anak kecil. Iya, nak mula kéto. Coba jani alit-alit ini. Jani saling sengak dan pinjak beli mau ada jual permen anu sing dari sisi bo ame-ame, belalang begitu. Mula kéto. Yang coba iraga dojo kan saling sengak. Masalah status di sosmed kan bisa bulan sih pedakon. Jani sangkan jani aku perlu berhati-hati. Hati-hati. Mapan nak gumi tanggapan seseorang nak liunan jani sensitif. Sensitif. Makanya bijaklah iraga menggunakan medsos sekarang kita nak Oh, yang sensitif positif. Jangan malah sensitif negatif tuh bahaya. Jani sing gitu. Maan cang galah ngaturang ayah dini di Merajan Agung. Di Merajan Agung. Dalem Tengaling. Dalem Tengaling. Wih, dia. Yang sing pelih ba petang tiban ngayah dini. Tidak? Petang tiban. Petang tiban. Ah, geus cing alih penasar dadua tuh. Si, anu nih. Sing tunas icang. Yén pang nyak sesai beli maan ngayah dini tunas icang atau pang ketelun odalané dini. Bukan nem dina, kan nyejar daksina, padahal dari alun-alun jadi dia kabulan pitung dina, cekal ngibur, cek konser, ser, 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 ser. Maksud saya sing kéto, beli. Yén jani beli nyet pang maan sesai ngayah dini pang sing ngebetang tiban cepok. Begitu. Tunas icang dini di dalam Tengaling. Bin limang dinan pang bin odalan pang bin alih Calonarang. Wah. Sing ané perlu tunas icang tuh sebenarnya. Apa? Dia ngurukang penasar jak uji. Minjek beli ketut kan lobi. Aman sing nyaga kempesang basang itu. Jani sing kéto beli, pang sing liu cang raos, pang sing liu. Bijuk beli ngiring. Ada di Kediri Raja. Ngiring lantas kadi sepemadegan Ida Sukra Pakulun. Ida Sang Prabu Erlangga. Wih, Déwa Ratu. Ketampih antuk bau danda-danda mantri. Harapan ijang. Petak jana sing ada bani buat kewicaksanaan Ida. Lihat Wediri saktin sira Sang Prabu. Ya, ngandap kasor ring kewicaksanaan Ida. Apa buin lakar bani ring linggih kita? Kadi rasa ngajum sing waneh-waneh. Tulikan sing ada. Saja. Pamekas gitu tuh. Cang ajak beli. Ada lantas jani ngiring tabung tadu. Ada ngaling-ngaling di Kediri. Ini di Karang Kepatihan. Ngiring minakadi nani rekian Mahapatih. Itu gitu. Inang sakti. Wah, bagus mawibawa. Kéngkén pakibeh jagaté dini di